Straeon Nos da Sali mali-Mentro, gan Heledd Cynwal. Mae dwmplen malwoden yn falwoden arbennig iawn. Mae'n annwyl, caredig ac ofalus. Does ganddi ddim byd cas i'w ddweud am neb, ac mae'n meddwl y byd o bawb. Ond fel nifer ohono ni, mae yna rhywbeth y byddai dwmplen malwoden yn hoffi newid amdani hi ei hun. Mae hi'n ofnadw o swil ac yn nerfus iawn am fynd i lefydd gwahanol a chwrdd â phobl newydd. Gwell ganddi aros yn y tŷ na meddwl am fynd mas i ganol criw o ffrindiau. Wrth iddi sipian yn ofalus ar ei chwpaned o de, a chnoi'n araf ar ei thost a mel. Dechreuodd teimlo'n drist wrth feddwl am yr holl bethau y byddai'n ei colli achos ei swildod. Dwlen i gwrdd am ffrindiau. Meddai dwmplen yn dawel fach i'w hunan un bore yn ei chartref clud. Ond well i fi beidio am mentro mas. Wrth glirio'r llestri brecwast, clywodd dwmplen malwoden sŵn rhyfedd y tu fas i'r drws ffrynt. Beth yn y byd oedd yno? Meddyliodd, wrth iddi llithro'n araf i mewn i'r gegin. Clywodd y sŵn eto, dipyn bach yn uwch y tro hwn. Agorodd y drws yn araf. A chyn iddi cael cyfle i ddweud neu wneud unrhyw beth, gwipiodd rhywbeth heibioedd i a llenwi'r tŷ a sŵn byddarol. Roedd ei chalon yn ei gwddf, ei cheg yn sych grimp a'i chragen yn crynu. Beth sydd yna? Meddai dwmplen a'i llygaid fel soseri. Mentrodd tuag at y lolfa. Rhoddodd ei phen drwy'r drws. A beth oedd yn aros yng nghanol y stafell, yn wen o glist i glist a'i gynffon yn siglo'n wyllt, ond y ci pertaf ac anwylaf a welsoch erioed. Ci bach neb, gwichiodd dwmplen. Beth wyt ti'n neud fan hyn? Ond roedd hi'n gwybod yn iawn pam i fod yno. Doedd neb i ofalu amdano, a neb i'w gadw'n saff. Wel, well i ti aros gyda fi am ychydig, medda'r falwoden a gwen ar ei hwyneb. Rhoddodd ddŵr a bwyd iddo, a brwsio'i flew yn ofalus a thyner. Ar ôl sawl awr o chwarae a chwerthin, dechreuodd ci bach neb gyfarth a chyfarth. Ar ôl crafu phen, yn trio deall beth oedd yn bod, deallodd dwmplen beth oedd y ci ei angen. Rwyt ti eisiau mynd am dro? Gan gofio bod dwmplen yn swil, roedd hi'n poeni am orfod mynd i'r pentre a siarad y phobl. Ond roedd ci bach neb yn dibynnu arni. Rhoddodd denyn am wddf ci bach neb a mynd ag ei lawr i'r pentre. Ar ei ffordd yn ôl, fe wylodd Jackie Soch yn cario powlen pysgodi'n air. Ac yn y bowlen, roedd ei fel anwes, plop. Braf dy weld i dwmplen, meddai Jackie Soch. Mae'n ddiwrnod y sioe heddiw. Rydyn ni'n mynd i gystadleuaeth anifail anwes y flwyddyn a plop sy'n mynd i ennill. Am gyffroes, meddai dwmplen. O, dewch gyda ni, meddai Jackie Soch. Bydd llawer o bobl yno, gofynnodd dwmplen. Bydd y lle yn llawn dop o bobl, anifeiliaid, llysiau, blodau o bob lliw a llun a bwrlwm, meddai Jackie Soch. Dim diolch, meddai dwmplen. Well i ni fynd adre. Dyna ti de, meddai Jackie Soch, a cherddodd i ffwrdd gan gario'r bowlen yn ofalus. Yna, dyma dwmplen yn cwrdd â nicw nacw yn cario fflwffen y gwningen. Rydyn ni'n mynd i'r sioe i roi cynnig ar gystadleuaeth anifel anwes y flwyddyn, esboniodd nicw nacw. Dewch gyda ni,
meddai yn gyffro i gyd. O tro nesaf falle, meddai Dwmplen. O pob lwc. A dyma hi'n dechrau llithro adre gyda ci bach neb ar ei denyn. Roedd yr hen darw a'r pri bach tew hefyd ar ei ffordd i'r sioe. Roedd y pri bach tew yn cario'i degan Arthur yr arth. Ydy teganau'n gallu cystadlu yng nghystadleuaeth anifelanwes y flwyddyn? Gofynnodd Dwmplen. O, dwi ddim yn gwybod, atebodd y pri bach tew. Ond dwi am fentro. Wyt ti? Siglodd Dwmplen ei phen yn drist. Does gen ni ddim anifelanwes, meddai'r hen darw. Ond dwi eisiau mynd i gael sbort a sbri gyda fy ffrindiau. Wrth i Dwmplen droi i fynd am adref, dechreuodd ci bach neb gyfarth a chyfarth eto. O fedrai ddim mynd i'r sioe ci bach neb, meddai Dwmplen wrtho. Dwi'n teimlo'n ry swyl. Ond tynnodd a thynnodd ci bach neb ar ei denyn a llusgo Dwmplen nes ei bod hi'n llithro'r holl ffordd i'r sioe gan adael llwybr sgleiniog ar ei hôl. Pan gyrhaeddodd y sioe, gwelodd i Sali Mali. O Dwmplen, meddai Sali Mali yn wen o glist i glist. Dwi wedi gweld eisiau di, croeso. Mae'r gystadleuaeth ar fi'n dechrau, a fi yw'r beiriad. Roedd Dwmplen yn rhy swil i ddweud wrthi, doedd hi'n a ci bach neb am gystadlu. Roedd yr hen darw yno, y pri bach tew, ac Arthur, Nicw Nacw a Fflwffen, a Jackie Soch gyda plop y bysgodyn aur. Erbyn hyn, roedd Fflwffen y Gweningen wedi gweld moronen flasus iawn yr olwg ar un o'r stondinau. Roedd yn sboncio dros bob man gyda Nicw Nacw yn rhedeg ar ei ôl. Penderfynodd plop y pysgodyn aur ddangos ei hoff dric i Sali Mali. Ond yn lle chwythu swigod yn y dŵr, chwistrellodd ddŵr i ganol i'w hwyneb. Pan gyrhaeddodd Sali Mali ddiwedd yr hes o gystadleuwyr, gwelodd Dwmplen yno'n mwytho pen ci bach neb. Esboniodd Dwmplen fod ci bach neb wedi cyrraedd y tŷ a'i bod hi wedi bod yn gofalu amdano. Eisteddai ci bach neb yn dawel wrth ochr Dwmplen. Wel am gyd da, meddai Sali Mali yn dyner. Ci bach neb enillodd wobr anifail anwes y flwyddyn yn y sioe, ond cafodd Dwmplen wobr hefyd. Hi enillodd wobr tywysydd y flwyddyn. Roedd pawb ar ei trad yn curo'i dwylo ac yn gweiddi, hwrê! Bod Dwmplen yn dal i deimlo ychydig yn swil, roedd yn hapus ei bod hi wedi mentro i ganol bwrlwm y sioe. A diolch i ci bach neb, llwyddodd Dwmplen malwoden i ddod allan o'i chragen.